Og núna eru halakörturnar flestar komnar með afturfætur. Þeir eru agnarsmáir. Og mitt á milli þess að afturfæturnir eru þroskaðir og framfæturnir koma. Og þá þroskast lungun og þá verða þeir að komast á land því annars drukna þeir. Og þetta er nú ekki Og þeir eru ekki mjög svangir því að ég hef gefið þeim ýmislegt að borða. Þeir þykir eiginlega kex og svona brauð, hvít brauð best. Og þegar að framfæturnar koma þá dettur halinn af. Halakörturnar mínar sem eiga svo að fara þarna í tjörnina.